Dyn ni yma yng Nghastell Caerdydd, ond beth yn y byd dyn ni'n neud yma? Unrhyw ni'n gwybod? Na, dwi'n meddwl, ti'n gwybod oes? Neb yn gwybod. Ti'n gwybod? Lwcus i chi, maen nhw'n trysto fi, maen nhw'n gweithio fi. Croeso i'r gêm guddio! Bob wythnos, bydd chi'n chwarae gemau cuddio, ond nid gemau cuddio arferol. O na. Bydd pob gêm mewn lleoliad gwahanol. Yn erbyn y cloc, gyda sawl twist. Mae'r twists yn ôl. Bydd y pwysau'n uchel i bido cael eich dal. Ond y newyddion da yw, so chi'n mynd i fod yn neud e ar ben eich hunain. Chi'n mynd i fod yn gweithio gyda rhywun arall. Pa mor dda newch chi gyd weithio? Pryd bydd y cega a cwmpo mas yn dechrau. Pwy o wy? Dyma'r tîmau. Lloyd a Huw. Huw, fi mor hapus bod ni ar yr un tîm, boi. A fi met, achos mae Mor Lloyd, hapus. mae mor gystadleuol, de. Da ni'n 100% yn ddiennig. Dim dawt. Cytuno. Becca a Gareth. Dwi wedi gwirioni. Perfformiad gorau fi yn y stadiwm oedd Nghastell Caerdydd. Ie, Nghastell Caerdydd. Allwn ni gael neb gwell. Os dyn dilyn patrwm hynna, ddylen ni gyd o'n? Fydden ni'n iawn. Leia a Jed. Hyderus yw'r gair, dwi'n meddwl. Ie, hyderus, chilled, joio. Joio. Dyna'r oll sy'n bwysig, da? A cuddio. A cuddio. Na'r beth pwysig, dwi'n meddwl. Ie. Jack a Caddy. Fi'n mynd i testo sgiliau acto fi fan hyn nawr. I fi'n hapus bod fi da Caddy. O, wrth fy modd. Dros ben llesio hwnna, tym bach. Braidd. Da ni'n hapus i ddringo, da ni'n hapus i neidio dros waliau. Nofio. Dwi'n meddwl bygythiad fi hefyd Huw a Lloyd, achos... Maen nhw jyst yn sneaky. Mae Lloyd wedi talu iddo mewn wythnos diwetha i chwilio llefydd yn barod, so na'r math berson yw eich chi'n gweld. A mae Jack a Cathy jyst yn mynd i ffrio, so dwi'n meddwl fydden nhw'n fygythiad. Wel, sgiliau unigol. Hynanol. Ti siarad dros dina fan'na? Dwi ddim yn mwynhau cuddio fod yn hollol onast yn o'ch Jed, sori, i sboilio hwnna. Limelight bach. Fi di'r hynna o bedwar, so nes i chwarae cuddio am lot hirach mewn y mywyd. Gret. Na i ddilyn ti. Cerdi, na i ddilyn ti. Fi jyst yn becso amdano ni. Os ni'n neud beth ni'n gwybod ni'n gallu neud, does dim ots am pwynt ni'n erbyn. Ia, neud o'n dda, neud o'n iawn. Iawn, ti'n meddwl newn i gytuno'r bopeth o? Ie. Gadewch i'r dadle, gwaith tîm a chwmpo mas dechrau. Mae'r gêm gynta'n agosau yng Nghastell Caerdydd. Wel, falle bod ni ddim gyd yn hapus yn tîm ni, ond ni'n edrych yn smart na gyd. Ei, dwi'n hapus am y Jed. Ni'n hapus. Pig, ydych yn gwybod. Ydych chi'n barod am yr rheola, ta? Ydyn. Rheole. Wel, Jack a Caddy, chi ydy'r par cyntaf i chwilio am y gweddill yn iawn. Yle. 100 toiledau wan sy'n gynnon ni i gyd i guddio. Dim Efo Jack i cyfriga. Mae yna 2 o bwyntiau i'r tîm sy'n cael ei ffindio gynta. 4 pwynt i'r tîm sy'n ail, a wedyn 6 pwynt i'r par sy'n cuddio am yr amser hira, iawn. Okay. Wedyn, Jack a Caddy, da chi'n cael 6 pwynt am ddod o hyd i bawb. 4 o bwyntiau am 2 dîm. Ac os da chi'n fideo un o'r tîma, da chi'n ennill 2 bwynt. Right. Digon teg. Tic-toc, tic-toc, da ni gyd yn ebyn y cloc. Pedwar tîm cystadleuol, 10 lleoliad gwahanol, ac mae'r gêm gynta'n dechrau o fewn waliau'r castell. Ond pwy fydd oren cuddio, a pwy fydd yn anobeithio? Da ni wedi bod yn sbio o gwmpas, a da ni heb ffeindio un spot da eto na fo. Ni'n fodlon mynd lle mae pobl eraill yn eisiau mynd. A dyna beth sy'n gwahanu ni, fi'n meddwl. Bod ni'n gwisgo melyn llachar, nawn ni guddiad rwla. Yes, mwyn am yn helpu, di fe? Da. Right te, boys. Mae Caddy a fi'n barod. 3, 2, 1. Ewch i guddio! Rhaid ti Cymru. So, ni'n dechrau off 1 rhywbeth. Mae'n bwysig bod ni'n
clywed popeth maen nhw'n neud fyd. Felly bod yn dawel. Yr o dan, y bont. O, dan y bont yw. Dan di, gael ma. Oed, ynda. Reit, o dan. Waw. Hanner yr amser wedi mynd. A nage fi oedd yn cyfri gara, so mae yn iawn, oce? Dyda. Reit, so ni ma. Wow! OK, sa i di redeg gymaint? Na fi, da ni wedi gwneud o leia 5 kilometr o dyn nhw. Mae'n sa 20 eiliad i fynd, dwi'n meddwl. Ni'n mynd i ennill hyn. 10 eiliad gyda chi boes. Barod? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Barod y beidio? Dyma ni do. Gen nhw ddim chance o ffeindio hefyd. A, ddim fanna, maen nhw wedi mynd nôl draw fan hyn, no. Ie. O, maen nhw'n dod. Mae cael fi'n mynd. Ti'n oce? O, beth maen nhw'n dod fan hyn? Lawr fan hyn. Lawr fan hyn. Reit, nôl lan. Good shout, ddo. Reit, so ni newydd fod lawr fanna, ond ni'n meddwl o'n ni wedi clywed nhw'n redeg nôl tu ôl ni. Do. Ond dim olog o'n nhw lawr fanna, dde. Na. Ie, dyma. Ie. Mae rai yn nhw'n wyll, cofia. Mae Jed yn dod o'r cymoedd, Leia yn dod o'r gogledd fyd, so mae hwnna'n cymysgedd wyll iawn. One nhw. Beth o 3. Ni'n neud nhw'n reit mor belled. Ydyn ni? Da ni... So, dwi'n meddwl da ni rili angen ffeindio allan lle ma nhw. Lliw glas, chwilio am lliw glas o hoodies nhw. Siwn yn dod. Gwelo! Gai! Fi gallu gweld nhw, fi gallu gweld Cedi, Leia. Mae Jack a thing yn gweld ni. O, fi'n gweld nhw. Mae Lloyd a Hugh fyny'r grisia. Top y grisia, gwylod y castell. O ie, dwi'n chwarae gêm gas, boys, chwarae gêm gas. Hei, chwarae teg, mae hwnna'n spot ffantastig. Oedden ni rifus neslyd, dyna dy broblem. Yes, gwaith tîm da, Jack. Sorry. Reit, tactach nawr, mynd nôl. Dwi'n ma'n apus i gael fy nal, a mae Lloyd yn bach mwy gytid na fi, dwi'n meddwl. Sut ti'n teimlo, fet? 2 pwynt Hugh. Yn y challenge cynta. Dechreuad gwael. 1 tîm lawr, 2 ddim. Sa'n gwybod. Dyma Jack di mynd nawr. Ni wedi cyrraedd y top y gastell. Cos ni'n meddwl oedd Gareth a Beca lan yma. Fi'n gwybod bod Jed a Leia draw fanna. Ond so ni'n gwybod ble maen nhw, so mae hwn yn safle fel bod ni'n gallu gweld popeth. O, maen nhw ar y top. Hei, oes ffordd mynd lan fyna? Oes ffordd fyna i fynd lan fyna? Chi di mynd i gael paned? Dwi'n meddwl beth o ddall, y joc. Ni wedi ffindio Lloyd a Hugh yn barod, ond ni ddim cystal gyda'r gweddill. Time, mae eisiau criwiau ar Cadi a fi, amser i chi ddanfon selfies. Gwyn a neis, boys. Paid a roed yn byd mewn yn bro. Ni wedi tynnu selfie yn barod, ond dim o fan hyn. Dim ni anfon selfie arall iddyn nhw. Fi mor confused.
Dira, mae rhaid ni fynd. Ni di meddwl am hyn yn galed. Em ni o leia, Jed. Ia, sy'n syniad beth lle mae Gareth a Becca. Da ni di wneud di. Neu mor dda. Dwi'n credu ni eitha saf. Dwi'n rili gobeithio bod wedi mynd am Gareth. Neu, ie, Lloyd. Lloyd gynta. Ie. O'n i'n sicr bod Jed a Leia fyna gyda. Jed a Jack yn rili mynd yn flin a'i gilydd. Bydd ein yn ymladd. Sa rhywun arall yn fi? O'r diwedd. O'r diwedd, chi di bod e? Dwi'n credu ni wedi gwneud o dda. Oedden ni ddim y cyntaf gael yn dal, dwi'n meddwl. Na. So, Swn ni di synnu os mae hapus efo hwnna. Ie, ie. Oh, gosh. Sim Dim gwybod. pwynt 30 can. 30 eiliad ar ôl. O 10 eiliad mewn i cyfri ar y radio. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ewch mas. Dwi di neud e! Dwi di neud e! Mewn ffordd o, chi wedi colli dy'r datliad na. Yes! Sa'n hapus bod Gareth a Becca di twyllo ni. Os rhaid i ni weld darnau gorau nhw to. Welys ti gwyneb Jack. O fe ddim yn hapus, dydy. Ni, da iawn, Becca a Gareth. Cwpl o bwyntiau. Ie? A pwynt ychwanegol i ni, wnaethon ni ddim cwmpo mas gael. Yay! Ddim to. Ei, fi ffindo nhw! A ben ni'n anna fe. Na, da bach o help ti, Jack. Da iawn, llefydd cuddio gwych, yn enwedig gyda Becca a Gareth. Ond, siwrathi i chi. Gathon ni spots a hanner, ond Mr Whack-a-Mole fan hyn, do. Pan mae rhaid chdi bopio dy ben allan? Jyst eisiau gweld lle o'n nhw, ti'n ma? Ti'n gan... Brifus neslid, Lloyd. Just diolch am wneud na, by the way. O'n i'n gwybod sa hein yn sneaky o. Lle oedd chi ta? Lle oedd chi? Waw! Dethon ni? Oedden ni wedi cuddiad fyny fanna. Reit lan fyna. A gyrru fi lun trwy llodrus. Hanner gêm. Na, si ti fas o riolau wedyn ni, ond newn ni dadle mwna nes mlaen. Newn ni ddadle ar ôl i ni glywed y sgwrs. Chi eisiau clywed? Oes! Iawn, oce. Felly, ar frig y tabl ar ôl wythnos 1, mae Gareth a Becca! 6 o bwyntiau, diolch yn fawr. Yn gydradd ail, gyda 4 o bwyntiau, mae Jack a Caddy. O, da iawn. A hefyd, Jed a Leia! Ac ar wylod y tabl, ar ôl wythnos 1 gyda 2 o bwyntiau, mae Hugh a Lloyd. Ar ôl rownd 1, y tîm melyn sy'n ar y blaen, ond am ba hyd. Pidwch poeni achos does dim twist creulon heddi, dim wythnos hyn o leia. Ond, wythnos nesa, bydd na leoliad newydd, bydd gêm newydd, ac wrth gwrs, bydd rhywun arall yn gwneud y chwilio. Lle gei di hoi fach tro nesa nawr, Jack. O, edrych mlaen fyd. Ie, a gobeithio wneud Lloyd gadw i ben lawr tro nesaf, ie? Syniad da. Edrych ymlaen i guddio fo chi gyd tro nesa. Be am i ni gyd fynd i ymarfer rwan, ia? Ie, co, Cari! Cari, ffyr hyn! Byth yn gweld ni fan hyn. Yn barod i guddio? Y tro nesa! Maen nhw'n dod yn ôl. Mae yna rhywun di sbragio ni fan'na. Bach o broblem, ni'n stuck. Ni'n stuck.